brother. Vbe gba rre ye. Tete vbe uwa na, ugbẹn ne ọ rrọọ na, I ma vbe ye o. A ma rre nẹ. A rre nẹ, ọ khẹke ne u vbe bọ nẹ kpa, wẹ ghẹ, uwu winter ne uwa ke dee na nọ, fo ladian. Vbene uwẹ sẹ Nigeria na, ọ fall down ya fẹ, ya fẹ lẹ kua. Dọmọ. Wa mwẹ emwi ne wa mu o, kẹdẹrẹ wa dee na, ọ khẹke ne I tama wẹ. Emwi ne uwẹ mu o? Wẹ? Brother, ọ sẹ nẹ ne u rhie okhuo. Wẹ ghi ọmọmọ nian, wẹ a vbe rẹn ọvbokhan, a vbe wẹ imẹ vbe rhie ọdọ rre. Eh? Ọ khẹke ne u rhie okhuo. Ọmwa rhie okhuo, ra ọ khian mwẹ ọdọ. The competition, ẹ rrọọ. U na wa miẹn okpia ne u wa like vbe ẹre na, you are so convinced in your heart wẹ is the man after your heart. Marry. Ẹ ka wẹ, mẹ ma rhie okhuo rre for that simple reason, it's not an abomination. Okhuo ẹ ọmọ la, ẹ lukua. Eh? So, why wẹ vbọ? If you can still recall or remember, back then, ne baba vbe ye ta, ọ wẹ te ọkhọ ọnrẹn ni be a kevbe wẹ ne ima ghe otọ rrie owẹ yi. It's not about wẹ a wẹ okhuo wa tama wẹ, "I love you, I love you, I love you." At the end of the day, you fall into deep ditch ne u ma like, ne u ma expect. So I know exactly what I'm doing. I'm not in a rush. Brother, I ye rre emwi ne baba vbe ye ta wẹ te ọkhọ ọnrẹn ni be a. Sokpan, okpia na gha mwẹ owa mwẹ odẹ nẹ, ọmọ ọ ghi the next thing ne ọ ghi plan ru. Ọnii ọ sẹ na tama wẹ na wẹ, ọsọ ọ khẹke ne u rhie okhuo. Emwa ni ikhuo na ya fẹ na, a i miẹn ne ọ ma gbe, ne ọ fo na ẹrọ. U gha rhie nọ na ghẹ wẹ character ghẹ, u ma like ẹre, sẹ wẹ te dia ẹre to the taste ne u want. Wọn brother, ne u la ghogho, a dia okhuo, nobody is perfect. U na vbe a lele khian ne ọ vbe bẹghe wẹ ẹ ọmwa ne ọ gu vbe dia. Wẹ te vbe si a, u vbe gualọ vbe. Okhuo ni ma ya fẹ ye kpọ, ọ ye rrọọ. Ne u la ghogho gba okotọ ne u ya gualọ ọkpa ne u la. Ọ ma. I họn nẹ nian, vbene na miẹn wẹ a ghi mu baba, a na mu yi, a na mẹ yi, a na ya fọn mu wẹ ọkpa, wẹ vbe advice mẹ na. Irẹn mwẹ ne u kha ya gie na kpẹ. Ya gha khẹ o. Ẹ wẹ vbọ ni? Ẹhẹn. My favorite soup, is it ready now? Kakabọ. Ah, yeah, yeah. Egbe ya. Hello. Lamu, lamu, lamu. Hello, hello. Wẹ ye? Wẹ ye sẹ? Eni mwẹ Enosa and ọ wẹ o. Imẹ wẹ dẹ, wa only what you know. Oh, I understand. It might be shocking or surprising to you where my car is there, but I don't base here. Where you come here? Okay, okay now. Hey, I just want us to be friends. My papa, I bet you can sing. I don't know. It might be shocking. Just give me your number. Maybe some other time we'll talk on phone. Eh? No, I mean no harm. Please. Thank you. Yes. Ẹse ni. Okay, ẹse. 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 Okay. I'll call you back. Okay. Hey, how about la moto wey drop you? Okay, I'll call you back. My boy. Baba Stone. Ọmọ sa. Baba Stone, ẹ dẹ gu ighẹ I ma rre around nodẹ. Wẹ mẹ wa vbe a rre jungle ọvbehe. Mẹ rre nẹ na. Baba Stone, what's the way forward now? Yeah. Baba Stone, ọ ye tu ẹwa rẹn wẹ mẹ wa need igho. Ma understand, ọ ye tu ẹwa rẹn wẹ mẹ wa need igho, Baba Stone. Me just need money badly. My boy. Wa wẹ. U qualify. Dada wẹ ne ọ rhie level rre gu mwẹ, ya lo ẹre vbe akhuẹ. Mẹ wa kọlọ, ne u wa kọlọ na. Wa kọlọ na. Na be how far na? Ẹhẹn, where you dey? Baba so wẹ ne I tama ruẹ wẹ e level ni, ne u biẹ ẹre owiẹ fio vbe akhuẹ. Ẹhẹn, ma je jungle vbe akhuẹ, ma understand. Ẹ la gie ẹkpẹ gbe o, ẹre ne baba so ya wẹ emwi hẹ. Ẹhẹn, no wahala. Correct. Hey. Hello. Yeah. Ẹ sẹ, my lord. Yeah, na. A rrie owa vba, a viọ Morocco ni gbalẹ ẹvbo table vba ni. But baby, ẹ si gẹ wẹ vbe si na, ka vbe si ọkpa kan ne ọ keghi a ta ẹmwẹ vbe, sisi gẹ wa tama Morocco. Uzua! Ọ tama mwẹ nian o. Are you mad? Gẹgẹ vbene wa ghe wẹ na, a viọ Morocco ni gu. Wo, I ma te mu ghi viọ rre, but at least u ka vbe si ọnọna pọn. Shut up! Right now, get up. Brother. Very, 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 very. We are here. Ẹse vbọ khian, brother, ẹ wa sa, u rhie okhuo rre. Ẹse vbọ ye na, ọ egbe vbo, iran ya vbo, a vbe gbe vbo. Brother, brother. Don't showcase your bum bum for anybody. Brother, why you are like a, ẹse, I ya ye mu egbe ne uwa ya rọnmwẹ ọdọ. Mu egbe ne uwa ya rọnmwẹ ima, brother. Brother, mẹ ọkpa khian gha rọnmwẹ, ne uwa gha rọnmwẹ, erha uwa ghi a rọnmwẹ. Fo mi kiri okhuo a gie uwa. Ya ye mẹ ma ka interview. It's okay. Uwẹ ghi iya owa ẹre, ẹ mẹ vbe khin. Mo ghi iya owa ẹre. Emwi ne ọ khian wẹ before ke kpa ba nia, try ne uwa exchange number. Then ya ma wẹ wa ghẹ, decide ke iran ye vbe odọ ni. Wẹ mẹ mu obọ mwẹ ghe ne ọ kpẹgbe. So that ya gba anything rhirhi a viọ rre through you, or you have anywhere. Ọma. Oh, shall we? Ese, brother. Mo pe wẹ je na, mẹ te kpiri ede bọ ka ẹ. Ọ mẹ vbe sẹ ne na ya la. Ẹghẹ mẹ vbe sẹ, iye ikpokpo ikpu uwa wa ye otọ rre nẹ. Ọ do a ru ghaghaghagha vbe kita ne ọ biẹ ọkpa mwa. Ọ mẹ sẹ ne ọ rrie owa. Yẹe, ọ wa danmwẹ ne ọ ka danmwẹ. I ya tama ẹn wẹ, ota tọlegbe ghe, odukhan tọlegbe ghe. Rẹn ma họn wẹ ke rẹn rre, rẹn ma họn wẹ rẹn ke kpa owa. Dẹdẹ ne ọ ke ya vbe suma. Dẹdẹ ne ọ ke ya vbe suma. Ọ khama mwẹ wẹ I hia kpa ye owa rre. Iwe ne ọ ya vbe ta ẹma na, ẹ ne ọ rre ne u dua deba ẹre, vbe rhie ọdọ kpa ye uwa eva na. La ọre otobọ wẹ tama ẹn. Yes, sir. Hey, brother. Oh, boy. Iye mẹ na. Oh, kọye. Kọye, kọye. Ọsẹ wẹ nọ. Ni ọmọ sẹ. Aye na gu ghe gbe, ẹvbo ne ọ fua na wa gbe nọ wa na. Okay, no matter. Ẹvbo na mi bu wa still. Eri kha e, ina wa vbe rre iye lo vbe ọkpa. Kọ vbe vbe, dọtọta, dọtọta. Dọtọta. Abi na wa ta wa. Ọmọ dọtọta. Ye, ọghe ne ma ta. Uwẹ. Uwẹ, kakabọ wa wẹ ọmọ. Nọ. Mẹ ghi vbe ọmọmọ na miẹn wẹ ọ miẹn ikhuo ne ọ like, ne ọ do gha gbe ogbere. Na wẹ no, there's need for me to meet you one on one so that any day I leave wa la wa. have gone far and wide. I know all those things, different girls and all that. But anytime, she's the one. Afianma rrọọ. Wẹ si. Vbene u vbe ta na, vbene ọ ta ba, mẹ ọ biẹ ọe. Ẹse vbe sẹ ne ọ je owa ọdọ. Mẹ ne I jọ hiẹn ima rhie ye owa. Afianma rre evba vbene u ta. Erha ima o. Ọ ma rre, ẹyẹ ma khẹ na wẹ, ọ ye uwẹ do vbe mẹ vbe ba ẹre. Okay, emwi wa, bros, la, do a dia ni, ọgọkpa ni ye evba ni. Ẹgbokhuo. O ya ye na. Ivie ra ẹnẹ ba. Wẹ rhie ọkpa, wẹ rhie ọkpa ni, wẹ ma vbe mu. No, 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 okay. Oh, keep the change. Okay, okay, no wahala. Saro. Amuguda. Okay, oghian na. Call any one like. Hello? Ani, Eriba wa, where wa? Okay, like. Ọvọ wa. Oh. Habibi. Oya. Wa. I te u ma ghi bẹghe vbe mẹ ne I ya wa wẹ. Ọ dẹ mọ, nothing. Yeah, hey, mommy. They are inside. Ọ wẹ akhuẹ vbe nọ. We need to maintain well, well, so that you guys can be very close. You are lying. Girl, I want to make it that way. You got yeah, they make us spend the night together. Na akhuẹ kpa. Together. Girl, I want to make it that way. Na wa go na wa kpa. Man a die. Yaka. Baba Stone. Ima hole. Yes. All the whole environment now. Ma die. After me na you. Yes. Yaka. Baba, ma, many area na wa gba sẹ, ma wa gba oghe area na. Baba Stone. Hey! Baba. Baba, tọpẹ, Baba. My brother. Baba, tọpẹ, Baba. Yes, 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 yes. Ẹgbẹ. Yes, I can see you are driving. Ah, I dey give you one na piano. Me here ya block ọmwa vbe odaro ni. Wa vbe guy, wa gbe wẹ fua vbe dian. Wa sọ bọ. Na wẹ ke ni gẹgẹ vbe van tuẹ. Yes, yes, yes. Baba, egbe ma vbe na. Ma tota, wa ma tota ma ni ye. Okay, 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 wẹ na we dey here. Na we dey hold this zanga. Obo, oya yo boy yo. Baba. Area wa ye na, wọn kpa area boy yo, area na ma wa de area na yi. I believe you na. I believe you na. Baba, mu boro, ya get your track on. Baba. Hey! You don't know I follow, Baba. Biahi, biahi, biahi. You are blessed. So, biahi. Baba. Ada! Yes. Baba. You are trying. Egbe vbe a good guy to me. Yes. Egbe ne guy na wa ye na. Ọmọ ọkpa ne ọ rhirhi wa kia ẹre vbe zanga na. Ọ ma need any assassin. No, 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 no. Vbene ọ wa tie ima, a wa dọlọ yi. A rre obọ yọ. Wẹ khama wẹ. Ẹ gie emwi rhọkpa wẹ ghe vbe kue udu. Ma na, ọ yan emwa na na. You believe it well? Zanga na fẹfẹ ma yan. Wa na tọ. Ọmọ ọkpa na try ne ọ intimidate wẹ. Wẹ gie mẹ nẹ stone. Dugbe. Ẹ nọ be mẹ gu wẹ. Kakabọ. Ẹ nọ. Anything for you. Yes, Baba. Yes. Yes. Baba, yeah, yeah, yeah. You are my real guy. Baba, what's up? Real guy. What's up, Baba? Yes. Yeah. Bẹ́ẹ̀, amen ni ẹ. Too much igbe. Correct igbe. I'm very correct guy o. Ghe, igbe ni khama wẹ. A guy ne u miẹn banbanna wẹ ọ le emwa gberra ban. Eh? Kugba kẹghẹ do ya rri evbare mẹ mwa. Baba, so, ọ mwẹ sẹ na. Ya sẹ egbe siga ni wọn ni ke. Ọ mwẹ sẹ. Baba, ke, bẹ igho na. Ya. Mọ rhie igho na. Baba, ke, wẹ khin na. U bẹghe igho na. 2000. Ọ rhie mẹ. Dai. Ba ke a wẹ ota na. Ọna ma hia rhie emwi vbe ọ zẹ kpẹ ba. Te wu ma rẹn. Ya kha. Te wu ma rẹn. Ẹse, emwi ne ọ wa mu mwẹ wa rre wa na hin. Ọtẹn mwẹ wẹ ne I rhie guẹ. Ọ wa call mwẹ wẹ, ohan mwẹ vbe uwa ni die, ọ na wẹ di mwẹ ni igho rre store ne I wa rre. Ẹ na wa rre ide na. Wẹse, wẹse, wẹse. Wẹse. Ọ ma fo, ọ wẹ iran vbe rhie ọvbehe guẹ vbe ya khuẹ. Iran wa send ẹguẹ direct. Ya kpọnmwẹ. Ẹse ne I kpa vbe ne I tama ruẹ la wo. Ọtẹn mwẹ wẹ vbe wẹ gbe, ẹmu ima gbe otọ la ọ, rhunmwuda vbene ọ wa ya ta ẹmwẹ wẹ kukpa kẹghẹ. La ọ, ẹmu ima gbe otọ, pastor ọtẹn mwẹ ra. Mẹ na vbe rre usun ọmwa ne ọ vbe kpokpo ẹre na, mẹ wẹ ọsẹ ne ọ rhie oko. U wa tama ẹvbo ni digho, ẹgiẹgiẹ vbe ọ wa ya call mwẹ. Wẹ ẹse wẹ ne imẹ ni digho, de imẹ ni a ma tie sẹ ni igho, de igho rhọkpa ne wa rhie a dee. Ẹ i mẹ wa ya rhulẹ vbe igho na rre na. Esi vbe sẹ ọtẹn wẹ ra dee na wo. Eni yẹn wẹ mi mẹ. Erha mwẹ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. A wẹ vbe gbe ma so, wa sọdọ ni, mẹ te sẹ egbe ra. Mẹ te gbe ra, ni gu mẹ so. Very happy store. Hey, baby. Hey, ẹse, my baby. Yes, ya te sẹ, ya yo te sẹ, ọ sẹ mọ pa wọn na. Okay, 11 ni wa. 11 na. Igho ni na. Okay. Hey, baby. Yeah, man, ọna mẹ ya tẹ vbe wẹ. Yeah, ka ta dẹdẹ na wẹ lare. Anybody ne ọ rhie obọ kan wẹ, I gha gbe ua. I gia ru ya mu fi ua da vbe odọ. Baby, I too much. My ẹse baby. Hey. Wala, don't worry. Don't worry. Yẹn ni mẹ ra o. It's okay, gala o. Ẹ ma ye winna? Okay, go akpa na. But I give her sha. Hope you are fine. I miss you more. Yeah, you. Okay. Yeah. Actually, baby, I need to ya tama wẹ. I know, but I ma emwi ne a ya ta ẹn. Okay. Wẹ ne u ya kpa kẹdẹ ra dee. I miss period nẹ, I miss period nẹ. Why are you shouting? Wa kpoghoghọ. For real? Mi te wẹ te u tama mwẹ emwi ọvbehe. Wẹ, I ya confirm mẹ nẹ anyway, I'm pregnant. It's okay, why are you shouting? Ẹ na ke mẹ emwa ne ọ kpia la wo wo sẹ, I know. Okay, babe. Of course I want to keep it now. No, even if I go, wẹ right now, so any decision you take is fine now. Ọ ke ne ka gu wẹ hẹn now. Yes, babe. All right, no. Okay, baby. I love you too. All right. Ne Osa ne okpia, iyare o, ma tọ, odọ ya vbe ye ẹre. A vbe kpọnmwẹ Osa, ẹvbo ebo a vbe ye, avbe ebo ni ya vbo. Emwi a ta, ọga khin o, iyare yo. A vbe rrọọ, a gbe ye ogbẹ rre, what to do? A ma wu azagbọn vbọ. Ko vbe gbe ye ogbẹ rre, da mẹ ya follow. Okay, mẹ. Wa le apian ni ma wa la ye ke ugbe fun wa vbe evba ni wa ladian. A te vbe ya eso ni ghe da vbe mẹ ya gba. Edigbe rẹ dẹ. Patọ. Erriọ a ta wẹ ne Osa. Ẹgbẹ atọ. Awẹ. Awẹ na wẹ die Nigeria. Nosa wa na wẹ ghe rhiẹn na, ẹ? Ga eri wa wẹ ni wẹ, wa, eri ya na surprise wa, o wẹ ni na surprise. O no surprise, eri wẹ ni fu, eri surprise, surprise, surprise. Akhuẹ na wẹ de, mu wẹ do a tell me. Wẹ sha. Wa tọ. Idobo rẹ dẹ, mẹ wa khọ wẹ, mẹ wẹ ogba, I wa mudia khe wẹ. Mẹ wa vbe gbalọ khuẹ wẹ gẹdẹgu. Ọ mwẹ kini lele wẹ rrie. Idobo rẹ dẹ na, eja. I wẹ mẹ khọ wẹ, sokpan ne uwẹ ye egbe erhan mwẹ do ya vbe mẹ, ọni omobo winwin vbọ. Imẹ ma na lele uwẹ yo, ye ni wiẹ. De ọmwa vbene I khian lele yo. Idobo rẹ dẹ vbe ọga khin. Wa tọ. Ọ ma na, ọ khin wa rrie expect wẹ o. Sa. Deghẹ nọ, ma gha rrie Matthias. Matthias. No, no, no. Matthias, you know, at least, a vbe rrie club, eh? Club? Gẹ, ọ mwẹ club ọkpa nọ wa titi vbe Ẹdo na, rugbe GRA, Club Terrazzo. Ọ na gbe wẹ fua. Okay. Ma ka yo ẹghẹ ni. Eh, now. Okay. A rrie evba. Yeah, yeah. Okay, okay. Ma, we go there now. A ye evba. Arowa. Ọna Nosa. Nosa. Wẹ rre a? Yeah. Nosa o, kọ vbe ivbi o. Kọ vbe. Kọ vbe ivbi. Kọ wa bọ bian. Kọ. Kọ vbe ivbi. I wẹ ne I surprise uwa wẹ I dee. Even right now, mẹ ma tama my woman wẹ I rre Nigeria. Ye, Arowa. Ẹsẹkha, igie ọmọ, ọ rre ba, igie ọmọ. Igie ọmọ. Ọni mi miẹn erha uwa na. Ẹ wẹ, erha uwa. Ọ rre rere. Ọ kpokẹ. Ẹ hia vbe kpẹgbe. Kọ vbe ivbi. U ma tie ẹvbo uwa ya. Igie a ni nọ rre ogun nọ. Pick her now. Ẹ wẹ, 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 ma wẹ pick her. Gie a te mwẹ na tabo. A vbe tọ wẹ emwi, eke ne igie a rrie nọ, ọ rre ban. Uwa la owa. Oye, deghẹ nọ ya mudia khọe. U gha tie aton na, u gha rere miẹn okpia gbe. I mu agari. Kọ. Kọ vbe ivbi. Kọ. A tota. God see you. Ẹ Nosa, kọ vbe ivbi. Kọ vbe ivbi. Abalẹ tí ọmọ náà. Orí yìí kọ. Kọ vbe ivbi. Ọ wa ma le jẹ. Kọ vbe ivbi. Ọ vbe ba. Eni gha rhiere, a wẹ na vbe wọn ru. Ẹ wẹ, ẹ wẹ. Wọ́n wẹ adakẹ obo yọ na ni na mo rẹ na ya. Ẹ o. Ẹ o, my friend will not be. No, no, no. Ọma, wa kọ. Zẹgẹgẹ a wẹ emwi fo vbe owa. Ẹhẹn, babe, girl, a wa sẹ club vbe na. A wa. Ebe kọ wẹ na. Pick her, pick her now. Ọna emwi kpa ma bu understand vbe uwa ni vbe Nigeria. Ọmọ, I call wẹ, mẹ the miss call, to pick is another problem. Wẹ ma jẹ wẹ kene gie a ye ghe evba ni dey busy. Ọmọ, ni two miss call, you. Hello. Hello? Ani ri ya ye. Yeah, wẹ a ye? I rre owa. Mẹ rre owa uwẹ vbe na guan na. Mẹ rre owa mẹ. How come? The number na Nigeria number na. Wẹ wẹ number na vbene I ya code, so I can use it in Nigeria and Europe. Mẹ wa rhie gba wẹ right now, I wẹ vbe rre owa. Ọ ma, I dee, I dee, mẹ rre owa. Ọ ma, u dee. No problem. Yeah, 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 hold on. Mẹ dee. No, no, I no take it. Igie ne ọ rre ẹvbo ebo ni nọ bi, but ọ wẹ irẹn rre owa mwẹ. Eni wa zẹgẹ ya miẹn ọẹn. Uwẹ, ẹse wa khae. Baby, ah. What is wrong with you? But what away? Shut up! What's your problem? 5 days. 5 days. Ya khae. One, two, three, four, 5 days. Wa gbe owa mwẹ. Ya khae. Ya wa miẹn ọẹn yan. Shut up. Shut up. Lare. Wo ni gbe gari ye ọmwa o. Uzuọ. Mama, ẹse vberriọ na, ya wa. Shut up! I said shut up. What's the problem? Eh? Ọ wẹ a miẹn boy nọ kẹ. E boy nọ kẹ wẹ boy nọ sẹ mẹ a. I said shut up. What it can be you are? Eh? Iyọnẹ, iyọnẹ, ọsẹ, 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 iyọnẹ. Better. Idiot. Kọvbe, ọ ma ọre ba wa la wa ye zẹ egbe. Kọvbe. Sorry. Te sẹ ne ọ ya rre egbe wa wọ. I call her, but phone, phone na you. So, where. Hey, ọre kpa. Ọna na na unu na wu mu emwi rhọkpa na, wa hin wọ na, na ti wa rọ. Ẹkun yin mẹ nẹ ke mẹ ota ye ma. Don lose 7 hours flight dey and e ya go home. Ẹkun wa, e ma ga. Never party. Yeah. Kai. Kai. Tama ma te si wan ikọ ikpẹ. So, mama rre kpa na ne hold up, Dorothy Junction ya. Gele. Ọ do gualọ wẹ. Sorry. Kọ. Ya zẹ kpẹ o. Kọ vbe. Kọ ino. Kọ. Kọ ino. Wa ko. Kọ ino. Ya zẹ kpẹ. Arowa. Efe. Efe. Larre, larre, mẹ nọ mẹ sẹ nọ, larre. Show, show, show. Babe, come outside. I don tire. No be small thing o. Okay. As in everywhere no just dey at all. Egbe wa wo me, I swear. What's wrong? Gbẹgbẹ mẹ guan. Babe, you need one. My blood, eh? E just dey hot, as in, I wa confused. Emwi ne ọ khin ma ghi wẹ ita nian. My guy, na we dey uptown, you know what na. Eh, Enosa. E dey around now, re. E dey around. Obo, agba. Everything, I no wan see that guy. You know my guy be na. You know ni mi we. Oh. Maybe you, I just. Then, okay, when you soon we la re wo wa. I don confuse you. Eni ne gia una. Eni ro ne gia we bo na. If money dey with you, not you come, mo gist the matter. You come, follow me, come, babe. Come, mo talk am, lare. Aniki. Dakiekunle. Dakiekunle. Eh, that one. Come on, come on. Come. Hey, sir. Come. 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 Okay. Ma vbe Osaro te wa ladian na. Ẹse vbo ye? Ẹse. Ẹse. Brother, gugu nu ẹ giẹrẹ. A tie wẹ ye na ye na, wọ nọ ọta. Ẹse yọ emwi mwẹ. Erriọ I wa je. Ẹse nọ vbe, I gie ọhun. Ọ mẹ rre, ọ mẹ ladian ba. Ọ rre ba. Wẹ, enu ne uwẹ na mu wẹ fi. Iye wẹ, ẹgui o. Ma kha utu rere. Sokpan, isobọ ba voice ọmọ ne imẹ, ọ ku ruẹ ẹse. Na vbe yọ, egu vbe si kpakpa ne ovbi ẹre ziọn. Ẹ i mọ biẹ, urhu ọkpa ma lo, ẹse a gha ru owa ni tọ. Ghe, ru owa, ẹse ru owa. Ọma, ọ rhe tama wẹ vbene I ka vbe rre, wẹ I vbe sẹ na. Tama ẹrọ ya khama. Oi. Ya, dọmọ. Mẹ, the number wẹ. Wẹ, Sarọ, wẹ. Wẹ. Dino ile na ba. Wẹ. Dino ile na ba. Dino wẹ. Dino ile na ba. Dino wẹ. Ẹ gie wẹ, ẹ wẹ. Ẹ na rrie eke na rrie. Ẹ wẹ agbuzẹ, ẹ wẹ agbeni. Uda ọse mwẹ na, ẹse. Ọ ghi tama kẹ nian, na wẹ ke vbene I ya rre, I ma ya ru kan, ya call ọmwa ya rre do miẹn mwẹ, ẹ rre. Ya vbe so wa ẹgbọn so ra ye mu yẹn gie ọmọ do so. Unu mwẹ wa vbe se vbe akuta rẹ gbọ ya, ya dekun mwẹ. Brother, ọnii ọ wa zẹ wẹ wa ya rrie kẹdẹ ra dee, orhiọn ẹse, orhiọn ẹse. U mẹ vbe tota mẹ wẹ gba vbe zio, zẹ vbe ọtẹn. Brother, egẹ ni, ọ ye vbe wẹ ọ ma mu egbe. Rhunmwuda ne uwẹ ya rrie kẹdẹ ra dee, ọ khẹke ne ẹse ne ọ wa lọ kpokpo emwa. Wẹ o, don't even go there. Egẹ ẹse sẹ urọ ne ọ dey reserved. Ne kha ru yẹn look cheap. Ọ na vbe struggle a little bit. Egẹ ni ẹ guan vbe yọ. If anybody run break my heart, not certainly, si ọ ghi mẹ. Vbene ya wẹ mẹ, ọ yi mẹ the ticket na wẹ kẹ obo wẹ dee. Adewa, na guan kan na ni, ọ ma mẹ. So, ẹ gbọ ni. Wẹ ma nẹ mẹ wẹ emwi ọmọ ni viọ rre ticket na. Ẹ rhunmwuda na. Brother, vbe ọ ghi mẹ vbọ, wa sẹ egẹ ne a nu lele ọmwa vbe. Ighi igho ọ wa rẹn, ighi igho wa nọ, ọ nẹ igho, ọ nẹ igho. U ya rrie kẹdẹ ra dee, a ma miẹn vbe owa, ma miẹn vbe. You are talking to me wey be ọmọ gbogbo. You calling me brother shows where idiẹn wẹ. I've seen white, black, brown, whatever color you can call it over there. Before me ke kudo pa Adewa, I know what my heart is telling me. So don't even go there. I know what I'm saying. Eh? Ọ ma do kha vberriọ, sokpan ẹ kha vbe ma te bu wọ dee. Vbe iran leke wẹ ni kere. Ọ ma ya vbe wa ẹko. Ọ ma ya vbe ẹko. Ii, baba. Uyo, dede ye. Oh, yes. Pa, la, inu bọ ya vbe rre, rẹn wẹ, I ka sẹ emwa kẹ nian dee, wẹ so a ghi tugbe fi obọ dagbe. Owẹ ghẹ sẹ, ọmọ zọ sẹ kẹ nian dee, so, kegha okhuo ni kakabọ wẹ wọn. Uhunmwu leva ye na ni ya rre. I gha sẹ emwa, okhan wẹ erha irẹn gie ọghun. Ugbẹn so I wa ota vbe aro, a yu gbe ọkẹkẹ ne u vbe rhie mwẹ. Mẹ a call irẹn wa ye ọ winna. All this while, I ma ya aro kan. Irẹn wẹ okpia wẹ khin man to man, wẹ te to ghe ma mwẹ. Ẹ na wẹ ne nọ, wẹ mobọ sunu. Rhunmwuda, de ima na wẹ mwẹ owẹ, You don't expect me to fly over 7 hours from Europe down to this place. Anyway, I don't know. Ọ ya mwẹ wẹ a de baba, ọ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Vbe wẹ vbe ta na. Ughe mẹ ye vbe ghe. Rhunmwuda wẹ, ugbẹn so mẹ gha la owa, mẹ dẹ ugbẹn so wa ota, ibako vbe evba, ku wẹ kọ ọkhan kere nẹ nọ, wẹ tọ, la evba. Rhunmwuda wẹ, ẹghẹ gun mwa, I wa gu ẹre guan vberriọ, rhunmwuda wẹ, ọ si ọre ovbi mwẹ, ẹ i dẹghe wẹ, ẹ i ru ekhin. Sokpan, ọ ghi ne uwẹ kha na wẹ u gha tie ẹre, ọ i mu phone. Sokpan ne uwa do miẹn egbe a wa ro, ọ ma sẹtin miẹn. Rhunmwuda ẹre nian, ẹre ọ na wẹ ukẹbo ẹvbo ebo gha die edian. Vbene uwẹ wa vbe ghẹ ẹre na, erha imẹ vbe ghẹ ẹre. Ne irẹn fian yọ, ne irẹn fian hin. Ọ mu uzọla ọkpa ra, ọ uzọla eva nẹ nian, ne imẹ ya dẹghẹ ẹse sẹ vbe owa na. Mẹ dẹghẹ vbe aro. Uwẹ ne dia, ẹ na do a nẹ ye na wẹ, ẹse ne ovbi mẹ vbo, ọ wẹ ọ ladian nẹ. Ẹre rhurhu wa ta. Mẹ gha nọ wẹ ẹse o, ọ ladian nẹ. Nọ na wẹ, te iwinna gọọmẹnti ne uwẹ ni ye da rrie ne ẹse na, ne imẹ ne ghi miẹn ẹse vbe aro. Ẹn, ọrọre, ọrọre. Ẹmwẹ vbe ọma. Vbene imẹ vbe khian ọma ẹse na ni. Ẹse na ghẹ ikpẹdẹ eva ima dẹghẹ mwẹ vbe aro, wẹ rhulẹ ladian, ra te gualọ emwi ne iran khian re. Ẹse ma sẹ ne ọ sobọ vbe ughi mẹ, ne ọ do kha wẹ, ah, daddy, I ma rẹn dẹghẹ ruẹ ne u de daddy, ọ ma sẹ vberriọ. Egbe wẹ mẹ, de ovbi owa na nian o, de ovbi owa na o. I de iye sẹtin ya mu igho ya ye ọhunmwu ne ọdọ erha, odẹ iye erha ọkhan mwẹ nian. Mẹ ma rẹn, rhunmwuda wẹ a miẹn na, miẹn na, miẹn vbe agbọn na nian. Baba, vbe ọghe nii vbọ, I ma wa mu obọ rre, na do a shift blame, wẹ a blame ọna, wẹ wa blame ku, ọ ma wẹ blame ku. Ma, emwi ne ọ bu ya vberriọ wẹ, vbene ya miẹn ọnrẹn, vbene I ma like, vbene I ka ta ban, you don't expect me to be here. If possible, vbene imẹ te wa ya rre wẹ, ya wa te wa mu igho yọ, move her over to my house, she stay there and all that. Vbene a guan na ba, I mu moto, I mu gie owẹ. Rhunmwuda, I ka rre ẹdẹrriọ. I like cab, I like back, I gbe ogbere na wẹ, oh, she's too big for that. I sign imoto. Vbene I ya ship ẹre, I wa sẹ Nigeria, vbene wa sẹ Nigeria, I ya de ticket. I sign imoto gu mẹ right now. I ma miẹn owẹ ghẹ si, I sign na. Mẹ a sẹ store ugbẹn so, avbe boss mwẹ tama mwẹ, iran te rre do viọ imoto. Ugbẹn so, igho na ya de nene imoto ship everything. Ọ gha times two ne ya vẹ. Ne vbe ya vbe dey tempted to go and sell it one of these days. Ẹ na okay, no, really, I mean, I don't really know. Ẹ mẹ wa confused right now. All my plans, iwinna mwẹ, odọ everything o. I ma miẹn, I ma okay, okay, ye. Ẹ n bọ nọ, baba. Lahọ, wo, lahọ, lahọ. Ne uwẹ ya ta ẹre na wẹ rhunmwuda ẹre, ọ ya viọ ya fẹ kẹ vbe obọ gha dee, ya sẹ egbe imoto, lahọ ye dia khọ ẹre. Mẹ gha vbe gualọ irẹn, ne I tobọ mwẹ gu ẹre guan. Uhan, lahọ wo, wa zin egbe kherhe, rhunmwuda wẹ, iye, iya iwẹ ọ ye ike. Ọ ghi mẹ, I ma ọkpa ma, I ma rẹn eva. Lahọ wo mwẹ, u na ghe wẹ I sign imoto ni ghe ọ kpẹ gbe obọ ruẹ. Lahọ, u na rhie mẹ ne erha I da yi. Baba, I gha miẹn. Afianma mẹ rrọọ, I gha hia. I sign imoto ni, wẹ a ghe ọ kpẹ gbe obọ ruẹ, ye bu mwẹ. Problem ni baba, ma, baba, a sẹ odogbe. Afianma mẹ rrọọ. Ya hia, ya hia. Lahọ, imoto ni la ma miẹn o. Lahọ. Ọ gha kpẹ gbe obọ I sign, ye gu mwẹ. Ya te dọ ni yi vbọ. Ẹse, ẹse, eke ne I ye a ziẹ la, I gha miẹn. Ke ẹdẹ ra dee nian wa khu mwẹ vbe isi iwinna, wẹ ma miẹn igho ya gba agreement. I ma i ye iwinna, I wa rre owa, I ru nian gualọ iwinna vbe suẹn dee. Egbe wa wọ mwẹ te, mẹ vbe mu ẹho, sokpan wa zẹ egbe vbe mwẹ. Uwẹ wa kede. Ẹ ko, ovbi akede. Ẹ o, mẹ ma nọ lọghọ Sarọ na. Sarọ, mẹ hi wo. Iwa wa wọ giọ. Ọnọ ovbi akede. Akede. Amu mẹ hian. Ẹ o, eba wẹ wa ni de na, vbene wa ta. Ẹse. A miẹn wẹ vbe asọn. A miẹn wẹ vbe owiẹ. Erriọ nọ. Ẹhẹn. Mẹ te a sẹ vberriọ. Wa ru. Ẹ tu gu gu ẹguin na ghẹ vbe owa. Ah! Ẹ tu gu gu ẹguin na ghẹ vbe owa. Ao, wẹ vbe tama erha ọmọ wẹ ovbi ẹre vbe owa, wẹ tama mẹ sẹ vberriọ. Ọ ghe mwẹ baba ba. Wẹ tama mẹ ra? Ghe wẹ, te I ghe wẹ ghe, erha wa ghe wa. Ẹ o, wẹ họn vberriọ unu imẹ ghi mẹ wẹ ghi vbe owa na. Ẹrhu kha o. Ọni mẹ. Ee, jẹ. Ọni jẹ, ẹban jẹ. I họn unu ẹrhu ta wẹ, I họn unu tama wẹ, ah, u ma jẹ vbe owa na. Vbene I tae wẹ, vbe ivbe, ẹdẹ mẹ gbe owiẹ na vbe ukpa. Erriọ nọ. A wune wune. Lọghọ yi. No wẹ dọghe. Ọghọ gbe a. Erriọ nọ. Ghọ ye, like father. Iran ni ma ne block ẹre nọ, odẹ gbe vbe iran. Ẹ o wẹ ghi khin. Ghe ekunu ma na. Odẹ dan ẹ ma na. Rhunmwuda wẹ, ne imẹ ke tama uwẹ wẹ, ọmọ na vbo. Ẹ wa ladian banban. Ọ wa ladian banban, ẹ u tama. U gu gu ẹguin na vbe ibako. Tama ẹre wẹ, ọ ma vbe owa nodẹ. Ọ gha khuọgbe ẹre, u gha rhie ẹre, wẹ. I gha sẹ. Sokpan, ọ sẹ wẹ sẹ ma. Ọ gu da wẹ na kẹ obọ a dee. Ọ wẹ ne emwi a wa, de iran a wa, a wa. Ọ wẹ ya sẹ ẹvbo na. Rhunmwuda wẹ, ghẹ ne rhie wẹ, a ma ghi miẹn ọnii, ọ ma gu ẹgbe egbe. I te rhuọ wẹ, ẹse. Imẹ a te rhuọ wẹ. Vbe a na ghi miẹn ọgua ma ba tie owa dia na? Ẹse. Ọsẹ ne uwẹ gha khian ọhọn nẹ. A wa. I sẹtin, wa dẹghe ẹfe, ne a miẹn wa ye obọ rua ẹfua, eke ne imẹ ye, ẹ sẹtin sunu, rhunmwuda wẹ, ọ khẹ ta sẹ vberriọ wẹ, emwi ya pẹ ẹtin ẹsi ẹre. Ọ vbe he ya pẹ nẹ, ẹvbi ọrẹ rhunmwuda ruẹ, vbene uwẹ na gualọ usẹ ni, ẹko a gualọ uwẹ. Ẹ, ọ, a yi mu zọ khian. Uwẹ vbe wa sẹ. I, ọmọ na da wẹ bo, ọ miẹn emwi ya pẹ ẹguẹ, wo mẹ, la, ya wa rhie ruẹ na. Ao, akua. Wa di uwu gualọ ẹko na, wa di uwu gualọ ẹko na ya kpa mu ihẹ. Ne wa tẹ mu. Mẹ. Wẹ wẹ rre. A na wa miẹn ọna wa vbe okpia kpa vbe na gba. A na miẹn wẹ a wa ni, obọ ma sẹ ọre. Ẹghẹ wẹ na rhie, wa fi agbọn. Ọkpa ma vbe uwẹ ta na. Ọkpa. Uhunmwu ne ọ gie uwẹ, do gie rre, a khian. Ima ẹ. Ẹghẹ ne uwẹ na do rhie mẹ, wẹ miẹn igho mu rre. Ọni uwẹ. Wẹ miẹn emwi fi agbọn a. I wa ya. Ẹ rhie mẹ, a te ta, a te miẹn oye mwẹ. Sokpan mẹ gha hia vbe gbe uwẹ, ọ nọ zẹ wẹ na ye ẹtin sota, rẹn ẹmwẹ ne ọ ye vbọ nian. Vbene uwẹ sa wẹ tama mẹ, u tama ruẹn vbe Israẹl mẹ wẹ, wa ghi ye okpia na ru, u ya tama ẹn. U ma tama ẹn wẹ, ọ wa hia baba, ọ wa hia baba, agbọn zẹ agbọn ẹtin. Rhunmwuda wẹ ọghe bed ne ọ rrọọ ni, mẹ wa sẹtin a hia vbe gbe uwẹ. Lẹgodo. Te emwi ẹ ta vbọ na, ọ rrọọ a? Baba Ọnise, Baba Ọnise. Emwi ne ọ sunu na, wẹ khian understand, wẹ understand. Vbene irẹn ye na nian, ọ ma sẹtin mwẹ ọkpa ne ọ da ye vbọ. Ghe, ọghan na, ẹha mwẹ ne ọ dun nọ, ọ mu gha nẹ vbe owa na. Vbene uwẹ ye, u mẹ. Uhunmwu ni gha na, u mẹ. Ihe ya fẹ ne ọ si rre ni, ya sẹ egbe imoto ni. A na miẹn uhunmwu hia mu sẹ ni, u gha gualọ koko, u wa rre yan uhunmwu. A di uhunmwu họ ẹre. Ọre tama. Ya ta. I ma ye. La bi owa nu ku ẹse ni rre na. Ama. Ẹ ye ho, ge, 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 ge. Ẹ ye. Je, je. Ẹ i deba, ẹ i deba ẹse vberriọ ni, ẹ i deba ẹse vberriọ ni ye. Ẹ i deba, ẹ i deba ọgbọ kan na. Ẹ mọ wẹ uzuọ. Si a e. Iye tama ẹ o. Agbẹdọ ni agbẹdọ. Wa bu ẹguọ, wa bu ọdẹ, u ba tama wẹ. Ekiri ẹdẹ ghe wẹ, ẹdẹ khia wẹ ye. Ẹdẹ khia wẹ. Iwa nua. Ye ne ọ ya gu ẹgui. Tama mẹ. Je, ẹ ya deba ẹse vberriọ ni, ẹ ya deba, ẹ de kpele, ẹ de ọmọ, ọ ko họn vbe, ọ ya ko di owa ẹ ya. Ẹ ya deba ọgbọ kan je. Ẹ ya deba, erha gha dẹ, erha gha dẹ, erha gha dẹ. Ẹ je mẹ, ọ wa mu mwẹ sẹ. Uzọ ọbọ. I'm the dey flex for down. You know we have a devil self and the magic is really near there. You see my body, I don't know so far buy o. If you know me, all this pimple, all this pore. Me, I best to take clear and just style yourself. Okay, my sister, I dey, ya gan. Eh? Water na HIV. You no know the story. Our clean up. Wetin dey sup for town be that? Ah, I don't know. Eh, ya mo do fua. Udu mo come move na, na ri ke na ye na. Unu inu satin ni, ma na iye, ẹ wa wi ni, ọ wa lọ, unu na wẹ ni. Okay, we do reba me, de ti ni. Waste the time now. Me de ti. Erriọ ye. Erriọ nọ. Ah, ẹwinna mẹ. Ẹ wa ta na ka lele. Wa sẹ ghe lẹ fua wẹ, vbe osa do wa wa. Vbe una kha wẹ, unu wẹ ya nu bẹfẹ ku ni. I gha vbe si egbe nọ ku bẹfẹ ku. Baby, baby. Lare owẹ. Sit down. Wẹ Wẹ ma sẹtin rhie orhiọn ne u bu ẹre wẹ, ah, emwi ne ọ dee na, ọ khẹke ne ọ su obọ. Ọ khẹke na miẹn wẹ okpia na wọn. Ẹkake imẹ tama mẹ sẹ vberriọ wẹ u gha diọn ẹn. Iyayi uwẹ mu ẹn rria, rhunmwuda vbe u diọn ẹn. Ma miẹn wẹ ne ọ fi ekhara ya aro na, ke na kpa. Ẹgbẹe egbe ni kpa, rhunmwuda wẹ oli kẹkẹ, kẹkẹ oli kẹkẹ, ọ ba. Oli wheelbarrow, kẹkẹ oli wheelbarrow, ọ ba sẹ. Ẹgbẹe egbe miẹn owa na, ọ na ye vberriọ. Do na bu ọdẹ na wẹ Elosa gha rre, ne ẹghẹ miẹn. I ma ya wa ya la owa na. Rhunmwuda wẹ, rhunmwuda ẹ ọ khin. Why you rest now? Rest. Ne imẹ rest. Ghe ẹghẹ ne a wa ye na, ẹghẹ ne a ya rest, ẹghẹ ne a ya gu ovbi ọmwa guan, a na miẹn wẹ ọ wa bẹghe ko. Ẹ jẹ na. U na wa te ne ọ sọnnọ mwẹ. Baba, baba, lọ ni sẹ. Ẹ bẹ kọ na yi. Wẹ ọ dia. Ọ wẹ nọ, ọ tuẹ nọ. Lọ ni sẹ dẹmẹ. I ma vbe hia fẹ tọ ye tọ tọ tọ. A ghi ọkpa nu wẹ na, isa gena, isa gena lo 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 la ẹkpẹ na. Ọmọ ni mẹ biẹ. Ọ ghi khana wẹ, ẹkpẹ ni tọ tọ tọ. Wẹ, ni mẹ sa nọ la ẹkpẹ. Ọ na gu ẹguan, ọ kpẹn udi mẹ. Wọ biẹ, wọ biẹ. Ẹ? Uwẹ. That is it. What dey go? What dey hear again? What dey happen? That is it. Me, Ya kẹ mẹ. Wa gu ya mẹ ra. Wẹ nọ fi ekhara ya ọna. Uwa dia kẹ mẹ. I ya ki miẹn du ẹkun. Mu a mẹ na gbọ ye. Ẹ o mẹ nọ. Wa gu ya mẹ ra. Uwa de dua, uwa te sẹ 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 ma. Ọ wẹ sẹ a ghe nọ la ẹgbẹ ghe ma, ghe gbe hia ghe to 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 to. Ni mo gbe mu yẹn na. Ẹkpo owa na, ẹ gbe lahọ, uwa lahọ. Vbe wa hẹ, vbe wa lẹkhẹ, wa lẹkhẹ vberriọ. Ọ wa, vbe wa sua wẹ. Ya kẹ vbe wẹ, ẹ ma kẹrẹ a gbe wọ hun. Wa gu ye vbe. Ọsẹ na, wa wo ne ma vbe ne erha mwẹ ye. Ọsẹ na la ọ, ọ i mọ wẹ. Iye wẹ ne ta khian. Ndẹ kẹjẹ ne kẹjẹ. Gia khian. Ọ ghẹ si ye nọ, I do guẹ na wa diguẹ. Ẹ o, wẹ diguẹ, Osanobua diguẹ na. Na mẹ sẹ na na diguẹ. Orhiọn mwẹ ma ghi sotọ ye rhunmwuda ẹre. Mẹ sẹtin wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Ẹ nọ ye, u ma emwi ne ọ sunu nian. Mẹ ma ya nọ wẹ uwu tu gie ọhun, mẹ gha call irẹn, ọ wian rre do miẹn mwẹ. Erriọ mẹ wa gbẹdẹ yi. Eh? Siga, ẹ wẹ siga mẹ nian wa do gbo yo, I don't really know kene rhie nian, ekene ke dee. Mẹ vbe a to ghe ma wẹ a. Ye ti to ghe ma wẹ. Stress ma ro wa vbene I ka ta ẹkẹ do a. Ọ wẹ ni. Ẹmwata, u ya mẹ. Ye rrie, n la wo. Eh? Ọgọ ni wo, ẹse, wa rẹn, wa miẹn o. Mẹ ọ biẹ ẹse, ẹko mwẹ na na zobọ zẹ owẹ, ẹmwẹ ne ogun ta, ọ sẹ vbe egbe ma to. Wa rẹn mwẹ, afianma ẹdẹrriọ ni yeye. Kevbe ne a na kpa nian, gie orhiọn ruẹ sẹ otọ, ẹ i ru emwi rhọkpa, ẹse a rre do miẹn o. Vbene I ka tae, vbene I ye tae, ẹse dee do miẹn o. Erriọ nọ. Pardon, sir. Ee, kuyọ. Kuyọ, kuyọ. Kuyọ, kuyọ. Osedian. Ọ wẹ sa ghi yọ ọmọ, ọ bu sẹ vbe ọmọ. Wa wẹ, ro miẹn wo wa. Vbene I ta ba nọ, ẹ fianfian ma. Wẹ si, ẹ, gun mi ọba. Mẹ wo wa o. Ẹ wa vbe ya wa o. Ẹ na vbe ya ha wẹ irẹn vbe igho mẹ. Irẹn vbe gha o. Safara. Larre, larre. Ọ ladian ba, ma dọdẹ gbe la wa nẹ ba. And uwu iyẹn rre uwa ni vbe a dee, eh? Wa ghọ rre uwa. Mẹ te wẹ ba na na. I wa like wẹ te ma wẹ. Even ya rre, wa like wẹ. Ọtẹn mwẹ ọkpa ne I tama wẹ. Ọtẹn mwẹ na ne uwẹ lele na, ọ ma mu egbe. Ha? Wa lele ọtẹn mwẹ. Ọtẹn mwẹ a gberra gbirri ẹre nọ. Ọ ma ready ne ọ ya settle down in life. Eh? Bros, wẹ sẹ uyinmwẹ vbe gha re. Uwẹ wẹ ọ wẹ e life mwẹ. Ọmwa ne ma, ọmwa ọ vbe change ẹre. Irẹn ghe ọtuẹn maybe wẹ ọ vbe legbe rran greedy, but at least I love ẹre, ọ vbe love mwẹ. De ma vbe na, ọ ti because of me, ọ change. And secondly, ọtẹn ugbo na, I ma na marry, ọmwa ye marry. Ọmwa ye marry. So, as in any effort, market mwẹ na, so ọmwa life na ọ change ọmwa. So life na je, bro, say reason no. My sister, I te tama wẹ wẹ, I te gu ẹ guan nẹ, I te ru gualọ ebo vbe, ru wa, please. Ne ọ gha, as in, ne ọ mu egbe vbe life, ne ọ vbe plan. Emwi ne ọ te mẹ ye. I tama wẹ nẹ. Bros, listen, no wahala. Since you love her, no wahala. Okay, no wahala. Okay, only what you. Ya guọnọ, wẹ ku vbe wẹn. Uwa ti gẹ ọtẹn wẹ nọ sọtọ boy. Ọtẹn wẹ ba o. O kha ghe wẹ. Ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ ma mu egbe vbe life na. Iwinna gẹ ni kpa, ne ọ ya gualọ okpia agbọn, ne ọ mwẹ future, ne ọ mwẹ plan. Ọtẹn mwẹ nọ a gbere agbere. Wẹ future, wẹ future. Wẹ future. A ka mu wẹ future. Ọtẹn wẹ. Wa wẹ vbe so, wa reason, what am I gonna? Ọ ma ka wẹ. Ọ ma ka wẹ, wẹ love ẹ. Then anything na really sunu, e ka nọ khun ọ dẹ. Ye mu da e. Wẹ si wẹ a su wẹ. Ọ te dan ko to ka to ni. Do no, wa ti ko wa mẹ wo no si ai. E wẹ guan na. Wẹ reason, di me, my brother, bi a. Brother, la japa. Ah, cha, cha, gbe vbe my brother. Ẹ ga ya wẹ tọlọ wa yi. Ẹ wan lo life na. Mo wẹ ne wẹ tie. Ẹhẹn, ghe ọmọ ọvbokhan na ghe Enosa. Ne ọ kẹ wẹ ebo rre, ohan ghi to vbe. Ọ wẹ ihe ifia ye odẹ na ne ọ lọ kpokpo vbe odẹ. Ya wa tu unu ghẹ vbe gate. Ya wọ na ghẹ vbe gate. Izẹguẹ guan ma miẹn mwẹ. Ẹ na wẹ ne ọ vbe tie wẹ gu mwẹ sisẹ, wa vbe ọgba sẹ egbe obọ khian. Ne u vbe gu mwẹ guẹ guan. A vbe miẹn ukhian vbe dẹ vbenian, ne ọ miẹn ọvbokhan ni. Ne ọ vbe rhie ọnii ta yi, ne ọ vbe ghẹ aro, ne orhiọn ọvbokhan ni miẹn na isotọ. Rhunmwuda, orhiọn mẹ tama mẹ wẹ, ọvbokhan ni ghi rhie evbare wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Orhiọn ma sotọ yeye rhunmwuda ovbi ẹghẹ ẹse. Ah, sorry. Erriọ, ẹ i ye, wẹ nọ sọ nẹ. Excuse, sorry. Vbọ vbe excuse? Wẹ, I know wetin I go talk. Na my friend na, abi? Iri ni a ta mẹ. Wẹ mudia, wẹ mudia nẹ, ẹ o. Excuse do yan iri ni mẹ. Wa vbe ghe o. Uwẹ ke tie Olise mẹ, ọni ru wẹ a dẹ nẹ. No worry. Afiaje. You don see am na? Shey you don see am na? Ẹmwẹ ne uwẹ wa tama ẹre, rere ta, rhunmwuda, ẹdẹ ne ọ rre emwa na vbe ẹdẹrriọ, ma vbe irẹn wa guan vbe unu ro. Ọ mu ima nẹ, imẹ i gha fi eki. Levba sẹ evba, a wa mwẹ erha. Ne ya fi ẹmwẹ werriẹ, oghọghọ ghi gu mwẹ khọn vbe owa, la ghwoghwo vbe mwẹ, ẹse, lahọ. Vbene I ta, miẹn okhian mwẹ, mwẹ cho. No worry. But sha. Everywhere go stew. Yagha yagha. No worry, we know how to prepare the thing na. Later. Everywhere go stew. As I get this, everywhere go stew. Èmi ya ru ọgbọ vbene u ta. No worry, na my work na. Even if me no. Yakpa! The time. Priagbe. At the time, ma. Eo, eni mẹ tota ya ghe wa, wa ye gedege wa bẹghe. Imẹ gheghe guan. Ighẹ ne Osa guan, ududu ẹre ne ọ mu mẹ dẹrẹ, ọ rre ọmwa vbe owa. Mẹ lu ẹre fo. Ya miẹn, a i mwẹ ẹbọ gbe ọmwa yi. Giẹgiẹ. What's wrong with Kenya dey? Iye mwẹ, ọ khama mwẹ wẹ Osobọ ma ke bẹghe a dee. But I ma ti miẹn wẹ because the church is ever since ma be fasting, and I ma ru anything ne ọ do distract mwẹ. Ọ si ẹre, I beg you, gbe la wẹ. Mẹ i su. It's my joy, it's my happiness. Wẹ, Osa. Egbe ọmwa vbene uwẹ yi nọ, Osa. Ẹ i gba vbene imẹ yi, ẹ i guan. Vbene uwẹ rẹn wẹ u fast in the church, it's your right, it's your duty. U tama mwẹ wẹ ghe kene ye odo vbe amwẹ vbe church, I can also join you whatever prayer point you are offering. Vbene u rre na, ya ma rrie wẹ. You supposed to tell me. But concerning the pregnancy matter, my own, at least, okay, the community like they never, but the thing is somehow small. Rhunmwuda avbe imẹ dee, outside every other thing ne I viọ rre, emwi ọmọ okpia okhuo I viọ hia so that I don't know the sex that well. You can hear. I'm sorry to say this. Any first year in na la church itself, in na la those, because the burden was just too much on me. Any pregnancy or miscarriage. Huh? Ọsunu vberriọ, it's your right, it's your duty to tell me with phone. Ya ma your well. I was so scared. Maybe he had some away or see any man. Scared of what? Maybe he had some away. It somehow. Wẹ Osanobua ne ọ ka rere, can also be another one. Osanobua ne ọ na ya ye rere. Ọmwa kpọ in office nẹ, so my bag go there. How about you join me so that if I say go to there, my see I need them, I can also take you to somewhere else and come back home. We were a church here, me la di manana. Even the fasting, ọ ma ye fo. Even it was a good to know because since then, keso we ma, ma me we mi gba. But say na was a good one, Roger, ni do mi we. Even me from here, I'm still going back to church. Market and I say, well, my true with the program, with the fasting. So after everything, my true with the fasting, I'll come and see you. I should go now. Well, make us stay back. Ima tama wẹ. Ẹne wa mu gan jọ. Yes. Wa gbalẹ to. Emeri ma holy. Emeri mother of Jesus Christ. Tama wẹ. Bible. Tama wẹ bọ. Praise the Lord. I gha wẹ fasting vbe church o. Tafia. Seminary. Etafia. Nsogbo wu sister. I gha wẹ fasting o. Mo wo vbe gui. Wo ka tita mi yẹn nian. Even any fasting, they dey know wẹ. But the boy ni nice sha o, ọghe ni matter. But too good o. But ọ ma ghi wetin protect him. Eh? Wẹ gie mwẹ vbene ọ ye. Ọghe mẹ na wẹ ne imẹ ru na, I protect ẹre. Because gie mwẹ ghe wa họn eban na. Ọ wa họn eban na wẹ yi. Wẹ ni mo ni ye so. Ni ya mẹ ghe, but the boy is nice. Ya ghe wa peke. Ọ wẹ ko ni nọ mẹ. Eh? Ena wa miscarriage. You know the story. Ena wa ria. Mẹ si awa. Ẹ wọ ta, mẹ wa ta. Mẹ wa tọ ni ẹ, ẹ wọ ria ghẹ wa wẹ ni. A hin vbe odọ. Iyo. Amare sunu ẹ. Iyo nu ye yo kpa. Ugbẹ mẹ gbe yo kpa. Egbe ta. No, babe, don't do it, Amiro ni. Unu gẹ mẹ mu mi a. Iye yo kpa. Gẹ, gẹ mẹ gha mu mẹ. Ọgọ mẹ fọ gbe wọn. Ọ wa gbe wọn ghe, ẹ mu kpa. Ke ebo ni ke ya. Ma eva gbe mẹ ba wa. You don't know my guy. You know I be now. You know I. Ẹ o sha, ẹ o, ẹ o. Ah, let me try again. You show. One side wa be. Ime yo ni. E risk me take ya jo. Come here. E risk take ya jo na. So you have to try. Sorry, street. Efe. Wọn nọ sẹ na tie ruẹ. Irẹn ọsẹ ruẹ rriọ wẹ ọsẹ ruẹ. Vbe ọ ye ya miẹn guy ni vbe owa? Mẹ ne Baba Stone na ya tọ lakọ. Ẹ, a miẹn emwi ọkpa ne ọ sunu vbe Ẹdo na ni mẹ ne Baba Stone na rẹn. So, emwi ne imẹ rẹn ẹre ni khin. Ẹmwata nọ a? Baba Stone. Lahọ, vbe ọghọ ni vbọ, kakabọ nọ. Ọ yo ya miẹn zẹvbe emwi ne ọ ka vbe ru nẹ. Ọ vbe ya miẹn, ọ wẹ ne irẹn wa bẹghe evba o kẹkan, ẹ wẹ te emwi rhọkpa sunu, emwi rhọkpa ma sunu. Shut up! Why? Wo ni gbogbo yo a o. Hey, come on. Ẹgbẹ ni. Ya gbe wa. La o mẹ sẹ vberriọ, ọmọ wo vbe rhọkpa, wa blame me, mo si ẹ. Shut up! What's your problem? Hey, the guy ni, ọ ma take time. Ya gbe wa. Yeah, baby. Yeah, imi wa tell you wa nya guy ni. Imi de gbe mi o. Agwa. Agwa ge. Emi ki wa ji lobọ. Imi o. Trust me na, la wo bo. Shut up. Na ge shut up, la wo bo. Ibo ni gi mi o wa lai. Baba so, baba so. Oya, baba. My boy, my boy. Baba, lahọ, wẹ wẹ, mẹ ọ vbe rhie the information rre wẹ, Ojo ya miẹn. So, baba, mẹ ọ ye vbe rinmwian wẹ na lahọ, rhunmwuda mwẹ ne u ya forgive him na lahọ. Ẹ dẹgbe danmwẹ, ọ dẹgbe danmwẹ ẹdẹ ọvbehe, baba. Wẹ vbe na ka wẹ na, tọlọ ebo ni yi lahọ, baba. My boy. Baba, so, la, baba, I trust you. No shaking. Baba, dọmọ, dọmọ, sir. Baba, so, lahọ, vbene a ka ta ẹbọ, lahọ, wo, lahọ. Lahọ, ya boy, lahọ, wo, lahọ. Okay. No problem. Ya boy. Sokpan ka tama ẹn, I ma wegbe miẹn eva. Ya kha ẹn. Iyọnmwẹ, iyọnmwẹ. Ya tama ẹn. Rhunmwuda, mẹ baba store. Iyẹn. Na ya tọla kan. Ẹ ti fiẹ o. Come on. Baba store, baba na baba. I see you everywhere still. Baba ya kpa. Sister Ase. Sister Ase. Sir, what happened? Okay. Wa ghi si aro gba nọ wẹ vbe te a vbe ta ẹmwẹ da ma wẹ. Ọ ma, ẹmwẹ da khian tama wẹ, ẹmwẹ khian tama wẹ na ghẹ gui o. Rhunmwuda ọdiọn wan, ọvbokhan wan, understand? Ọ ya rẹn wẹ ne I vbe ku ruẹ guan. Sister Ase, wa miẹn kẹghẹ wa dee, evba ne Osa ya ke travel rre. Ne ọ do ya lọ kpokpo emwa na, ọ rre ẹmwẹ ruẹ, wa rre owa ye vbe do a khan fiki ma erriọ urhu owa, erriọ urhu owa. But mẹ tobọ imẹ, I ma understand. Vbe ẹdẹrriọ vbe ọ rre, ọ wa do sobọ vbe ẹvbo emwa na. Ẹdẹ ne ọ su ima sẹ vbe ẹke ma vbe ye gha rrie, u na lele owa. But ọ rẹn wẹ u gha rre owa vbe ẹdẹrriọ, ọ wẹ mu voice ruẹ. Wẹ te khian wa tama ẹn, wa ni o tama ẹn, wa ta urhu owa. But iye na ye obọ ku ẹmwẹ unu, wẹ ne irẹn ta. Odu evba ni ma vẹ mẹ, u gu mwẹ guan, ọtuẹn i khin. Ebo ẹre ne I do ma like ẹre, rather u ma ru ne u wọn ẹn. U wa kuti vbe rẹ, u tama ẹn. Ẹ ne u do a mu ẹn kẹkẹ ma ẹn. U do a gbe ogere ne u a lẹ ulẹ rre. Ne I ya fẹfẹ wa ya mwẹ wa tie ruẹ. Unu ya mwẹ tọ rẹ ma na, rhunmwuda a sẹtin mu otọ, a na tae. Rhunmwuda ne ovbi ẹre vbe ẹkun eke ne ọ ye, a ru mwẹ re, ikpia ya wa ẹre na. Ne ọ wa ya mwẹ tie ruẹ. Aro. Ma. Iye mwẹ nọ kha. Sokpan ọkpa ne ọ ya vbe ne uwẹ vbe ta adesa, mẹ vbe momo. I know what I want. Iye mwẹ ne I gualọ, and levba sẹ evba, ọ khian te understand. Emwi hia ne wa sunu. Wetin you understand? Because u ma date girl there, and u ma even go into any relationship with them, u ma experience it there. So wetin you understand? Even if you wẹ ne I vbe explain, wetin you understand me? But the fact is just that, no, Enosa ni, I khian te marry boy ni, I get why. I khian te marry ẹre. Wẹ sunu. Iye mwẹ, wetin you understand? I khian te marry ẹre. I sẹtin marry boy ni. Ẹ tuẹ I khama rẹn. U tama ovbi ẹre ne ovbi ẹre miẹn na wa ẹke ne ọ ye. Ovbi ẹre wa ẹko wa mu ekhọe ẹko mu ikọn kpa. Ẹ ne u do a gbe ovbi ẹre, ọ gbe ovbi ẹre rre. Ẹ te ma te. But ebo ni ma gbe ni, wa break her heart just like that. Vbe ya tama egbe vbe ni, ewu ma iwe I sẹtin rẹn wọn. After emwi ẹfẹ ne ọ re wu, vbene ọ de kẹre sẹ, vbene ọ ma sẹ. Ọ lọghọ nian, vbe ye ti ta, ọ nọ ye. Emwi ya fẹfẹ mẹ ta na. Ẹ, emwi ne khian ye sunu, wẹ ta nẹ, ovbi uwẹ na, wẹ khian rẹn wọn. Ẹhẹn, ovbi, later, later, ọ ye vbe rẹn wẹ, u khian ye vbe rẹn wọn. U wa khama rẹn, ovbi ẹre wa ẹko, ọ wa ẹko rẹn ke ne ọ ye, u wa tama rẹn. Ne ovbi ẹre vbe ko mu rhie ikọ, kpẹdẹ ọ ya gualọ okhuo vbe, ọ gualọ okhuo vbe, ọ ẹko rhie. Ọfo. Dọ te wa ye ẹmwẹ te khama ẹn. But my problem rọ, imẹ ghẹ dẹ life rọ wa. Saro, wẹ ni ta? Uwẹ a wẹ ye na yin. The last house now, I fence the house. Okay, so I don reach the gate. And you enter na the other big gate, I lock, beside the other small gate, la wẹ. Oh, you know me, la wẹ, the side of the house. La wẹ, la wẹ. Ghe mwẹ vbe dian. Osaro ne okpia. Pardon mo. Alpha. Ade, baba. Gualọ wẹrẹ. Wa sọ, kere. Ìwọ ṣe agadi rẹ ta rẹ. Baba. Wọ́n wà ní ìdíje orúkọ ayé náà. Where I put the top one? Ugbara mi gba. Dọmọ, ó kàn sá dọmọ, àṣà ìdíje àwọn ìwọ. Mo ní baba mi yóò dé. Arọba. Pẹ̀lẹ́. Dọmọ. Dọmọ sá. Ẹhẹn, my woman, ẹse ọtẹn yẹn. A miẹn ẹse vbe owa. Brother, eni ya fẹfẹ, ọ vbe ya mwẹ vbe sẹ edian. Rhunmwuda kẹghẹ a dee, ne u ya rre, ne u ya lọ ukpẹ, ne u ya sẹ owa ima rhunmwuda ẹre. Biẹ ya fẹfẹ a palọ mwẹ, wa rre ugbẹn so miẹn ọnrẹn, all those things. Biẹ ya fẹfẹ a palọ mwẹ. Mẹ deghẹ wẹ ọ mwẹ ẹse, ẹre u khin. Ọ ma mwẹ ọta, ẹre u khin. Mẹ khian sẹtin miẹn ọkpa ne ọ ya hot wẹ, as a senior brother vbene imẹ miẹn uwẹ yi, wẹ ne irẹn tama wẹ. Eni ya fẹfẹ wa ya mwẹ sẹ edian, ne u la ghọghọ. Ghọghọ ọtẹn mwẹ ẹse. Wa rhie obi ruẹ uwu. Because ẹse, ọ ma dẹ mu egbe, ne ọ khian ya re ọmọ ọdọ, ne ọ khian ya re la owa ọdọ, u i ma fo ẹvbo aro. Ne u do a mu ẹghẹ ruẹ rria vbe egbe ẹre, mẹ a te wa zọ ẹvbo, u wa gualọ okhuo rre, u rhie brother. Eni ya fẹfẹ wa ya mwẹ sẹ emwa. Saro. Bẹghe wẹ ọ ma ẹse, ẹre u khin. Ke wẹ, ẹ i tu unu rria ọtuẹn uhunmwu wa, ọ ya vbe bu iran dee. Well, it's okay. Ọ ghi vbe na ye guan na nian. I kakabọ wa ye like ọtuẹn. Wẹ wẹ ọ ma like ọmwa ugbẹn so, u do họn wẹ iran wẹ iran mu so so and so person vbe oghẹ. A gbe ẹdẹ wẹ a na erhunmwu nẹ gha okhuo ni love. Nọ nian ne kan sọrọ ye uwa ye. No. Well, I have said to myself this year, well, whether the devil like it or not, or like it or yes, I must get married. Yeah, I married you for a year now. One thing I so much believe in life is, I'm not the type who just believe in putting all your eggs in one basket. I always have option B. Though Ọtuẹn was number one in my heart before. Because, you know, here, yeah, I married a year now. You must definitely be there as my partner. And I also want to advise you, ẹ ka wẹ maybe ma vbe ọtuẹn ghi rrọọ for that simple reason, you are the gap me and all that, you have my number. But okay, Baba, na my foreign number ni we do, I will still give you. Whatever you need, you know where, as your own senior bros, me I tell you, always tell me, I'll be there for you. No wahala, dọmọ. Daniel, here you go. Betty. Brother, every girl na, kene ọ rhie mẹ rhie mẹ ma understand. All my life as an adult, I have never been so close to a girl like this. Wẹ na miẹn wẹ mẹ a mina yẹn mina miẹn, a rhie evba yẹn mẹ rhie, ẹ i miẹn. Just little time ma ya rẹn egbe. I don't know what is happening. Emwi ne ọ sunu nian, I don't know. Wa call ẹ different excuse. Do you know that the last time na we are sẹ evba ni ghẹ dia miẹn? Wa sobọ ghe gate. The voice ne imẹ gha rẹn, u rherhe rre o, wa rherhe rre o. Uwu voice ẹse, ẹ gha nọ. Ẹ gha nọ, te ọnii kherhe ya ke gate mwẹ. Irẹn vbo, iye wọ wẹ, ẹyẹn gha nọ vbe urhu iran eva ke egbe na wẹ. If they are trying to play smart one on me, I don't know. I'm not a liability. Obọ vbe sẹ mwẹ, emwi ne ọ sunu nian, I don't know. Ọkpa wa vbe ladian na tama mwẹ wẹ, Nosa, ikun na, ja si ẹdẹ, ma ghi like, I will know my fate. Ọ ghi ye ni, emwi ne imẹ wa dẹghe igho, ọ sunu evba ni, especially de ma wa yo, vbene I ye ya do ne uwẹ ya. Ọ ye mwẹ wẹ te I ya mu ẹkpo ne uwẹ a gualọ, but that is by the wayside. Would you believe wẹ ne ima wẹ na jọ vbe ẹdẹrriọ? Ever since, mẹ vbe rhie egbe vbe a find out some certain things about the girl ni. Ọ si mẹ tama mẹ wẹ, ọ mwẹ ima ọkpa ne ọ date ẹre. The man ni very tough and hard man. Baba Stone, ẹ a tie ẹre. A cross path ọghẹ nia, ne ọ cross path ọghẹ, ọ ya khin otọ ne ugbo. Iwe eyi kẹkan, ọ na cross path ọghẹ vbe odẹ ne ọ ma khẹke, ọ trace ẹre ni, ọ trace ẹre sẹ uvun ne ọ dia. Erha rre uvun ni o, iye ọrọre o, ivbi ọrọre o, ọ ma na khian ya mu otan nẹ ne ọ ye iran khian otọ ne ọ gbe vbe ẹzọ obọ vbọ. A miẹn orhunmwu ọkpa ne ọ ma rẹn vbe Ẹdo na na, very dangerous man. Okay, a tama wẹ shows wẹ you are assume. I would prefer wẹ wa ye emwi a khian. Ẹ ta vbe gui, na vbe nọ, ọnii a wẹ irẹn friend, it's okay. You know what to do. Ọ gbọsẹ na do assume wẹ wa vbe ọmwa friend, egbe ọmwa tama wẹ. Ao, ẹ, obọ reliable source ẹmwẹ na họn. Okay, better still, emwi na wa ru na, mẹ a wa call ẹre, ne ọ ba ghẹ gbe. I no need now, let me just go now. Baba Stone, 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 Stone. Che wa tọ kpẹ sa. Dọmọ, dọmọ che. Baba, ya wa vbe ma. Baba la vbe uwia ye. Te oni mi o. Awe, awe, problem rọ, problem rọ. Okay che, okay che, okay che. Okay, wẹ wa rre zanga vba. Okay, mẹ wa dee in less than 10 minutes time, mẹ a rre evba. Dọmọ che. Ovbi wa rre zanga. Ovbi kina na wa miẹn iran vbe gbọsọ vbe. Lare, gie ọmọ lare. Lare. Is the child. Baba Stone, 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 Stone. Hey, Baba. Pato, pato. Baba, which one, ah? Baba, iya, mama. This 3 days ni I mean. Baba, no kid, Baba, dia de mi no kudo. Amen. Baba. Baba, Baba, la. Ti wa very important issue. Agbagari ni wa. Is the chair. Is the chair. Yes, what's the deal? Domo, emwi ne u mu obọ mu mwẹ rrie, ẹ wa na khin. Ighẹ emwi ne ọ rre emu vbe odọ nii, ẹse, I họn ọghe iran wẹ wẹ ọ date ẹre. She's my queen. But domo, gie mwẹ na, Enosa I ra tie ẹre, ẹvbo ebo ye, ne ọ date ẹse. Eh? Ẹse, my queen. Ah. Ne ọ date ẹse. Is it possible? Okay. Wẹ gha call ẹre urre. Mẹ ọ seize ẹre for 5 days. Ne ọ ma na rre. And I vbe yan ma ẹsẹ vberriọ wẹ ne ẹ move an inch. That ọ na la iyeke mwẹ ya miẹn boy ni, I khian ye iran ya fi otọ ne ọ gbe ẹvbi. Vbe ẹvbo na, ma na da yi, mu Baba Stone na kha ni, u ma khama ẹn. Eh, baba, ẹ tama ẹn. U khama ẹn, mu Baba Stone. U dọ sẹ mwẹ na. I will give you that room. Iye tama wẹ. Wa ru emwi sẹ vbe ẹbo now. Emwi ọkpa ni ọ rhie tama wẹ na, ọtẹn mwẹ. Wa kpa nian ne u ya gualọ okhuẹ yi wẹ, ọnii okhuẹ yi wẹ. Right now, ẹ gu mwẹ miẹn wẹ miẹn, I gha miẹn wẹ miẹn, I cut you off. Ẹgui, ya gualọ okhuo vbe. Wẹ si. You. Go. Irẹn rhie obọ yi nẹ vbọ, rhie obọ yi nẹ vbọ. It's a chair. Stupid person. Idiot. It's a chair. That was our stove. Ya miẹn miẹn, ke na rhirhi miẹn miẹn wẹ miẹn. Ya guọ wẹ. Ya gia wẹ o. Ọna na Indomie na. Ah, oh, ah. Idiot. Inu ya mwẹ tie wẹ. Wẹ concerning ọtẹn ne okhuo, ẹse. Ẹmwẹ ne u tama mwẹ vbe ẹdẹrẹ ne ọ na ta nọ. The reason she was misbehaving is the fact that ọ mwẹ boyfriend. Stone, a tie ẹre. Through one of my friend, ẹ ya miẹn. Sa wẹ sẹ o, epa. So wẹ ọ yẹn Stone. The boy ni is a very tough guy. Ẹ miẹn ọkpa ne ọ ma na boy ni vbe Ẹdo na. Vbene ọ ya gbe ẹtin lele rhan rhie khian rẹn. Vbene ọ ra vbe dian o, ọ gbinna vbe dian o. Ẹ miẹn station ọkpa ne boy ni ma lele, iran ma na ya arrest ẹre. Sa wẹ sẹ o, ovbi ọsẹ. After everything, ẹ mẹ ya rẹn wẹ your sister was like trying to prevent me from him. Na do miẹn wẹ do si kue sa nian nọ, that was the reason nọ na avoid me. Well, all the same, mọ ya kpe itan tama emwa wẹ abọ ọmwa dee, a rhie emwi ọre ọmwa rriọ. And I cannot say he forced her against her wish. He cannot come out there. Secondly, why you are here is that very soon I'll get married. Eh. Congratulations. I want you to be there. Problem is wrong, problem is wrong. Ọna wẹ sẹ o, sa wẹ sẹ o, sa wẹ sẹ o. On that day, anything no concern me, a gha yọ vbe ni kẹ, you be in charge. My problem is only I be your journey. Oh, imagine we be no, ya ma, sa wẹ sẹ. Do me we your store. No, I don't. Ide ẹbọ na ye a? Baba Stone kpa. Baba Stone rhie ogba. Ye. Ide ẹbọ na sẹ ye a? Ide ẹbọ na ye a? E Stone gha rran nọ, ine gha rran nọ, na gbe sa na te Stone, e Stone ọ yan dia. Baba Stone go fọ. Ọkpẹre, I wa tie ọtẹn mwẹ wẹ avbe emwi na na gele rrọọ, emwi dan gele rrọọ. Wẹ wa ghe na. Wẹ wa ghe nian. Iri mi na. Wẹ ya sọ, Baba Stone wẹ, ọ tu wẹ tu wẹ bọ ni zẹ vbe ọtẹn ne mission ni. Wẹ rre emwa miẹn abọ dia. Ne mission ni, ai, Jesu. Wẹ rre emwa miẹn abọ dia, ọ tama wẹ irẹn rhie dia. Ọ si ne kere, ọ tama wẹ irẹn rhie dia. Baba Stone don gone. Baba Stone is gone. Tell story wa. Ije. La house ko do gu tota. Hey, president dey say. Iran na gbe. Ọjẹ abrọbe. Ẹghẹ jo na. Story ya wa. Ẹghẹ jo. Story ya gha gbin. Vbene I rhie na ya fe ẹsẹ, I mean, kina mana Baba Stone, Baba Stone, Baba Stone, Baba Stone. Oh, wow, just like that. E Baba Stone a gha re Igedu, a na fi moto so ẹko vbe obọ na, obọ na, a to ne ede na gbe si, e Baba Stone gha re dia. Ẹni Baba Stone mẹ ya nọ odẹ nian, mẹ a ghi odẹ ghi gbe Baba Stone, odẹ go wọ, iye, a mu odẹ gu wẹ va. E Baba Stone, te ne kherhe ghi, ọ sẹ te ne kherhe ghi, you go, they go clear road for me na, make I pass. Why they go kill am like that? Person ma gha ho, they no reason ya, go dey shoot am. Ah! Ọni iran gbe ẹmwẹ, ya gbe, ya go kill Baba Stone. They go kill Baba Stone for me. Ọna, oh, God. Ya wan. Wa kere vbe emwi dan rre. Wa kere vbe emwi dan rre. Wẹ, ọ wẹ ne ọ vbe rrọọ. Wẹ vbe a ru, ọ vbe gbe wẹ, wẹ vbe wẹ. Agbọn na, ẹ tẹ bi tẹ. Ẹ tẹ bi tẹ. Ah, emwi dan. No, wa wu just like that. Ẹbi ọmọ esi. I wa tama ọtẹn mwẹ kugba gẹrẹ. Ọ gu mẹ ju ugbe vbe enia. A gu ẹguan rrie. Sirẹ gugu. Ẹga ma ya, ọ ya ye gan. Just look at. Hi! Ọ wa kpa na vbe asọn, ọ ma ghi rre. Ẹ ta vberriọ, my brother, ẹ ta vberriọ. Ọkpa, please na. I want to be, I make it fun, you understand? Be I make go now. We are vbe. My brother, oyi emwi na wẹ ne ọ ma ra. This clear na try your luck. Try to understand. Oyi emwi na wẹ ne ọ ma ra. Oyi ẹ ma. A bu Baba Stone de rrie, a gu ẹguan o. Nobody be Superman. Nobody be island. Baba Stone rrie. Ah, emwi ne ọ wa kọ udu rre, wa wi. No, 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 Benin na. My brother, gba. No, no, bros, no, no, Benin for this town. Brother, wa take heart. No, so, no, so, no, my brother. My brother. No, so, no, so, no, wa take heart. Wa be your head. Wa he like me now. You understand? Wa be there. Baba Stone, Baba Stone, Baba, evba ye te tota yi. Emwi ọkpa ne ọ ma ghi gie Baba Stone do rrie, uwẹ oyi ọkpa, atakparakpa kpa i rrọọ. Ọ na kue vbe te vbe worst sa ni ni even sef. Baba Stone, Baba Stone, Baba Stone, Baba Stone. A i miẹn iko ọkpa na ma na rẹn vbe kiki na, uwẹ do na ya fẹ. Aro wẹ a khian, oyi ne ọ rra kevbe agbọn, wẹ ya ra ẹn fo vbe ru. Rhunmwuda, avbe police ma khian te vbe rere gbe ẹsẹ. Mẹ tobọ mẹ, imẹ vbe mwẹ luck vbe egbe irẹn, vbe ọre. Mẹ na vbe ko vbe a fian emwi nẹ, imẹ ghi mẹ vbe a mwẹ ẹwaẹn, mẹ na vbe a fian emwi kherhe kherhe nẹ, Baba Stone, Baba Stone, Baba Stone, Baba Stone, ne I ya follow up, ne mẹ ke lala mwẹ egbe. Ọ di yi, iran vbe iyokun gha tota evba, ighogho gha ji so rre, ayọn gha rrie, orhu ọkpa gberra, iran must to miẹn emwi obtain vbe egbe ẹre. Gbe a ke odọ le emwi gbe uwa, iran ma te a rherhe gbe ẹsẹ. Ẹse, wa sunu gu mwẹ guan. Ne wa viọ egbe viẹ, I wa ru. Eso, wa wu ẹ, ọ khuọvbia. Ya gbe ma mo ba robbery, ọ ji robbery na fiẹ. Iye. Wa wu ẹ. Iye, ọkada. Ẹwa nọ mẹ je. Ise ẹse, Ojigbe lele kẹdẹ ra dee. Anu ba wọ na ẹ. Ojigbe friend. Please come on, boy. Ojigbe. Ẹ mi ko tua mo gbe. Ijọba gbe wọn nu, ijọba gbe wọn nu. Ah. Gẹ ẹ mi. Ọlá wẹ pé iye wo ṣe nọ. Iye wo ṣe nọ. Nene mi. Ao. Eto. Tota. Ee. Ee. Tọnọ kọ ku wọ na. O, ẹ ne a gba ye school nọ ẹ. Ọ wẹ boyfriend yẹn, nọ ya gbe ẹvbo yi. Gba khian. Ẹ. Ẹ mẹ na vbe sunu sunu. Ọ na ni mẹ ka mu wẹ. Awẹ viva sọ. Iyi mi. Ọfija. Gẹi, baba, ni ba tama. Agbenu kia lawa. Ọ, brother Musa. Ọ rhie okhuo nẹ. Ọ rhie okhuo nẹ. Ọ rhie okhuo nẹ. Mẹ ye ewẹ diọn ghẹ. Uzọ ni a nọ gberra, ọ wa wẹ. Iyo. Iyo na. Ọ ma rhie. Ẹ ọ lo sagba, ọ gba nọ ro ta ku na. Eviọ. Ye ọma. Ẹ kẹ na bọlọ bọ fo, ẹ wa nọ Osanobua na wọ fo. Eviọ. Ye, kugba kẹ wẹ wa tẹ mẹ na ọma. Ọ mẹ kinu ye style so, ẹ se. Mo jẹ ẹ. Awuru khian na wẹ, wẹ ya ko bọ tọ. Na gbẹdu wa na. Ọma, ẹ ki dọn wa, wa ya do. Ọ wẹ nẹ na. Ọ wẹ nẹ na. Awuru khian wo wa. Nọ ya ye bu ne bu nọ dia ko bọ tọ. Ọ ka wo gbere. Ẹ nọ ga na. Wa la rre, wa do a dia khọ, wa do a dia khọ, wa tọ. U e stone ẹ ne wa gbe. Mẹ ne ọ do a viọ oviẹ rre emwa na. Ne iran do rre nẹ ke. Iran gie ọrọkpa hẹ vbe owa na. Iran gie ọrọkpa hẹ vbe owa na. Ne iran do a viọ oviẹ rre emwa na. Na wẹ mẹ khian ye ba si agbo rrie ẹki. Emwa khian vbe ya si ẹgbe ra. Baba khian vbe ne erhunmwu, ne iran do vbe ya sinsin nọ ma. Awa, mẹ. Rhunmwuda, girlfriend ọghẹ nọ. U ma mẹ, mọ e caliber, a caliber, mẹ, eni ọkpa ni wa nọ. Caliber, a caliber, mọ ọkpa ẹ nọ. Baba, iran vbe rre, iran vbe rre, police ọ vbe la emwa na. Iye mwẹ iran mu. I mu na wa gbe, iye mwẹ iran vbe mu. Khian, u gia ta miẹn. Marriage Adesuwa. Ya wa jo, I wa jo. Kí ló ṣẹlẹ̀ kí? Next week nọ. Next week ọ khian wẹ. Eye ka vbe sẹ nẹ ghẹ, ẹ fi sẹ ka lọ dia, ka vbe jo. Barrister. Barrister. Ẹrọ ọgọ, ẹ kọ ẹrọ amana, o police wẹ, what's up? Ye ni kere star. Baba vbe ye ru owa. Ru owa ba o. Egbe wa wọ mwẹ. E brother Nosa. E Nosa, Nosa o. Mẹ ma ghe ọ wa rhie phone wa call mwẹ. Hello, wa je na o ru owa. O i wa gbẹn iran dee do miẹn baba na. Mẹ sẹ evba na sẹ nọ mwẹ. De te wẹ winna. Na wẹ, ah, I te a wẹ winna, sokpan ọkpa ne ma tin make ẹ fo. Ọ wẹ de ne I like ni o, ni wa help mwẹ. Ọ ya te like ni wẹ business. Ọ wẹ ne ẹ worry, iran ke store mẹ. Mẹ na rhulẹ die owa ni do. Ọ wẹ ne mẹ a de wa khuẹ na wẹ ne a dẹlẹ emu. Ẹ wẹ, ai Nosa, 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 Nosa ni mẹ. Your former guy na. Uzuọ, ai former guy ni Uzuọ. Wọ́n ti máa come back. Wo. Mimi na. Uzuọ, mi na gbo. Wọ́n ti máa come back. Wọ́n ti yin he marry later. Ẹ wẹ, Saro kuta no. Nosa, ẹ gẹ Uzuọ. Ah, Nosa, ọ gha biẹ. Vbọ te ru na nọ? I wa nọ na, wọ́n wa vbe, wa vbe ku. Mo mẹ ta na, do ye rhie mi, do ye come back up to me. No mo be say no mo, ma wẹ. Ẹ ra kẹ, Amata, vbene uwẹ ta na. Ẹghẹ ne ima vbe baba na bu wẹ de owa na, wẹ rrie. Ẹ i jọ gha pọ wẹ jọ, wẹ rrie. So, emwa uwẹ gban nọ nẹ na. Ọni gu mẹ vbe ta, my sister, wa vbe wẹ, uwẹ ko vbe bu ẹ, u tobọ ya rinmwian, ọ wẹ your guy, Stone. Stone, Stone gbo, a vbe do te, do te. Stone ọ de va hun. Ọ gha va wọ hun. Stone ma va wọ hun. Alẹghẹ na, Stone ma wunẹ na, I tu ru ta ẹkan na. But vbe ọ ghi mẹ, my sister, mẹ sẹtin a rinmwian enu ya mu ye rre owa rria, u da evba fila nẹ. Wa lọ vbe. Ọna ẹmwẹ wẹ wa ya ba. Ama, wa ho tobọ ya tama, ọni gi mẹ ta. Baba. Ne uwa sẹ, Stone va wọ hun nẹ na. Wọ wọn da nọ wẹ ne ima rre, Stone, ima rre Stone, ọ ma ẹsi. Ne ima rre, ọsẹ ne ogha, ọsẹ dan. Ee o. Ọ vbe ghe gbe. Ọ ghi mẹ wẹ gualọ. Gẹ, ẹ fi kpa. Wa vbe ghe. Ẹ fi leave my house. Ọ ghi mẹ wẹ gualọ wẹ a. Ni ga ma wẹ mu lele ne u ya tama ẹ. Ne u ya tama ẹ. Ọni u gualọ. Last time, wẹ wọn wa, comot from my house. That time, I marry Nosa o. I marry Nosa, I swear, I dey regret am badly. I marry boy ni, okay, yeah, yeah. Wa ghi Stone na, Stone na, ya, Stone wu ni, ya gbe Stone. Eh? A sẹ ne ọ dẹ, ehi na, a sẹ ne ọ khian ehi na, I wa rre otọ ẹkan. Nosa na, Nosa, ọ rhie okhuo nẹ. Iye, mẹ ghi te come back. A wẹ fian vbe ẹghẹ ni, ya khama Nosa, wa mu khama yo, wa mu khama far away. I wa rre odọ, wa mu owa mẹ. Mẹ ye na everything just, Jesus. My sister, mẹ te vbe a reason nẹ wẹ a. Nosa, ọ wa ya mu owa nuẹn vbe eke ne ọ wa rre. Ọ vbe ne eko ye nọ, wa rre odọ. Ọni ọ te ma sẹ. A levba sẹ evba. My sister, mẹ wa vbe ghọghọ ghe boy ni ghọghọ. Stone. Ghọghọ ghọghọ, vbene ọ ye vbe wu na, ọ wẹ irẹn ye vbe mu imẹ. I will say that guy say maybe you marry am. No go fuck o. Your pan, your mouth for collect. That guy. That guy. He for remove your pan, your mouth. No be lie I dey tell you. That guy, if one wẹ vbe hẹn na, hẹn na tama. You hate am, but that time when me dey friend, you dey promise say it boy good, marry am, marry am. You hate am. Ẹhẹn. Ni do tama wa, I gha gbe love, you know, do ha ma ghe ghe ne feta. A wa, a do mu esi khe vbe odẹ. My sister, value life mwẹ o. Ah, ah. My life is so vital to me o. Ẹ te gbe mwẹ ni, my sister. Hẹn, ọmwa ne ọ yo esi ya gan, ya yan. Ọ ya gbada, ọ ya yan. Yeah, when you do hama wẹ, babe, no follow this kind person. You do well. I no dey try that kind thing for real life o. No go reason now o. Hẹn. Eni ewu na, iye te. I wa hate guy ni, ẹvbo na ba vbe ta. Ẹ tan dẹ. My sister, I no buy that kind market o. Vbene wa vbe wu ni, ọ wa vbe ma sef. Ẹ wu ni ma o. Ọtiọnrẹn gha ta ẹvbo ẹghẹ ni ru. Ya, ọtiọnrẹn gha ma mwẹ, mẹ na ghe mi wẹ ọ jealousy 'cause ọtiọnrẹn ni, a mẹ mwẹ gẹ. I na ghe wẹ ne mwẹ girlfriend, ọ sẹ ọ na jealousy. I pray o. I ma wẹ ọghe mwẹ wa khama mwẹ. Vbene ọtiọnrẹn ni te wa hama, wa rrie, wa ye ẹmwẹ ne ọtiọnrẹn ni ta, wa yayi. Because vbene imẹ ye, mẹ i tita mu wẹ. Vbene ovbi iye wa tama wẹ ne wa believe ẹ. My sister, ẹghẹ khian, I wan go see my guy na, IJ. I wan go. You know say today na popori day na, I no dey use today dey play o. Wẹ na do tu mẹ na, eni a kpare sin. I wan just go see am. Na for house. What do I do? Make you dey go house now, go chillax. You no understand? Later, me and me well. Ke imẹ wu ne stone, efe ne ọ si nẹ, ke do a tama imẹ wẹ, ẹghẹ ne ima, a wẹ te irẹn ghe friend ẹre, erriọ ọ tie wa na, erriọ ọ tie wa na, wẹ te ima rre ẹre. Ẹvbo si ne ima miẹn vbe boy ni rre agbọn, do si mẹ gele nọ. Ai, gele wa miẹn ọse, wa miẹn ọse vbe agbọn na tọ. Ebo ni na rre agbọn, efe awẹn wẹ, ebo a ma ma rre ebo na, ọ ma gbe nọkpa. Mẹ ni wẹ sha, I khian vbe blame ẹre gbe, rhunmwuda wẹ, ọtẹn boy ni, ọ te khama mwẹ bun. E love na rẹn ọmwa o. Ọni ma gha love. Ọ do vbe love ẹre o, but ọmwa ne ọ rre ọkpọlọ sẹ. Ọ gha mu mwẹ, because a wẹ te ọ fine, mẹ wẹ I ya miẹn ne Osa, wẹ miẹn ne Osa. Irẹn stone, ọ gbe wa, ọ gbe ne Osa wa ba ẹre. Ọ gbe ne Osa mẹ te vbe a protect sha. Ọ ghe mẹ vbe a protect, because I ma do gbe ọmwa ọmwa ru. I ke suẹn, I ke ma do ya do eghan yọ. I ke ẹtin. Anyways, wẹ, ebo ne ọ wayward, I ma na lele. Ebo ne ọ wayward, ebo ne mwẹ future ne ọ de radical. Ẹ ma. Mọ sha. Ọ ma.